Inilah anggota kita ni. Si Rapi. Kalau timnya namanya Munta FC. Munta FC. Ni Yayang. Ni Yayang. Ni Yayang. Munta FC. Ya kan? Bantuak-bantuak kayak inyo lah kan main bola sado lalok sado ko. Bantuak-bantuak kayak iyo lah tu. Jakon, jakon. Jakon sado tu. Tu yang di kamar. Jadi, Pak Dokter nak diagiah bola tu. Itulah. Tu Pak Dokter. Nak diagiah bola tu. Ya kan? Oh, jago kondisi si Rapi. Ya, jago kondisi lah ya. Awak bawa Pak Dokter nak diagiah bola tu, awak di karajaannyo tadi. Si David. Si Jambak tu. Tapi diagiah si Jambak lai salasaiannyo ya. Duo kali ambo agiah si sapatang lai salasaiannyo ciek nak. Mantap Jambak. Beko tarimo lai, Mbak. Siap. Kalau dak tarimo, copek kalua, aku, ko winger ko. Kalau Kanit main beko Jambak, ambo main kaduo. Ba main kaduonyo, ambo kan manyoroknyo salamonyo main gitu. Itu masalahnyo. Bukan dak namo bagago jo Pak Kanit tu. Caro umpan-umpannyo tu kalau itu, Bang, main samo gitu. Ya kan? Iko lah bantuaknyo lah ka main bola ko jo merah lah. Oh, Mabuk FC tu? Mabuk FC ko? Iya. Munta FC. Munta FC tu, talalu barang tu. Si Jul tu, liek tu. Si Jul lah. Oh, si Jul lalu Munta FC ko, pamabuk FC. Tu cek tu manajer tu. Anak. Tu di suduik tu talalu je lah. Ndak lupo je awak. Ai lah parah, lah parah, lah parah, lah parah. Tu bialah, asal all out je main je ko. Ko ndak diaroknyo, Pak. Ko bacita ko, Pak. Ko. Wah, namo Rapi, Pak. Itu ndak diarok. Main tinju tu. Hah? Oke, oke. Kita kelas dulu.